jak się ma sprawa oddelegowywania spraw do innych osób, z ich punktu widzenia? Bardzo dobrze. To bardzo dobre pytanie. Bo oto mamy drugą osobę, która ma taką samą matrycę. I która ma sprawy ważne i pilne, ma sprawy ważne, niepilne i tak dalej. I wrzucamy jej. A no właśnie. I teraz delegowanie to nie znaczy psychologia. Delegowanie to nie znaczy, że my obciążamy kogoś i powierzamy mu odpowiedzialność, kiedy on do tej odpowiedzialności nie jest zdolny. I tu się kłania słowo odpowiedzialność. Z angielskiego, nie znam angielskiego, ale wiem, że to jest responsibility. Można by to przetłumaczyć na polskie, to jest zdolny do odpowiedzi. To jest odpowiedzialność, to nie to samo, co obowiązek. Co to znaczy zdolny do odpowiedzi? To znaczy, że ktoś może przyjąć odpowiedzialność, jeśli ma odpowiedzi, jak to zrobić, jest kompetentny. Ma wiedzę, umiejętności, postawę odpowiednią. I wtedy to jest delegowanie. Jeśli natomiast zrzucasz na kogoś zadanie, które dla niego, a jeszcze drugi warunek, bardzo ważny, że ta sprawa, która dla ciebie nie jest pilna ani ważna, dla niego może być jaka? Albo tu, albo tu. Czyli jeśli robienie tej rzeczy sprzyja realizacji jego ważnych spraw, wszystko jest ok. Ma to sens? I ona się musi na to zgodzić. Czyli to nie jest manipulacja. To jest po prostu ok, dla mnie ta sprawa, mam tutaj, bo znaczy powiem tak, że ta kwestia delegowania dotyczy nie tylko trzeciej ćwiartki. Ona dotyczy również i pierwszej ćwiartki. Ok? Niektóre sprawy z pierwszej ćwiartki też mogę delegować. Czyli one są dla mnie ważne, ale nie mam na nie czasu. Więc w związku z tym nawet bardziej by to dotykało tej ćwiartki niż tej, ale tej też. Czyli jeśli te dwa warunki są spełnione, czyli ktoś może przyjąć odpowiedzialność i to w jego sprawach się mieści ważnych, jest ok. A przy okazji załatwia to jakąś moją sprawę. Może tak być?